thế vì hàng hỏi alo Giêsu e pan si hàng nó vì bên lê cha mẹ nó mê big Jerusalem kini ang hapen lê cha mẹ non ni ra vì bên mê big Jerusalem kini ang hapen lê cha mẹ non ni ra vì bên so a hút bên Giêsu a pan la pen ke thek long che be klang dak a hir du me cha me non ne a vi pen me big Jerusalem kini ang ha pen le cha me non ni ra vi pen me big Jerusalem kini ang hapen le cha mẹ non ni ra vi pen la tum pe ka che da che pang tang rak pen siar jap thik lo Giêsu pu lo wang tu no cha mẹ non me ra vi pen me big Jerusalem kini ang hapen le cha mẹ non ni ra vi pen me big Jerusalem kini ang hapen le cha mẹ non ni ra vi pen Jogra kai the ang vera din pap ki thi ning du ang ta ka ge po kai ke ning a rong ver po cha me non ni ra vi pen me big Jerusalem kini ang hapen le cha me non ni ra vi